Республикӑра хастар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ вӗрентекенсем сахал мар. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Чи маттуррисене Шупашкарта Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче чысларӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫӗр ҫинче пархатарлӑ професси сахал мар. Кирек мӗнле ӗҫе алла илес тесен те вӗрентекен кирлӗ. Эппин, учитель ӗҫне пӗр иккӗленмесӗрех чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри теме пулать. Акӑ Вӑрмарти шкулта вӗрентекен Надежда Максимова мӗн ачаран учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Куншӑн нихӑҫан та ӳкӗнмен вӑл. Кӗҫӗн класри ачасене вӑл вулама-ҫырма, шутлама хӑнӑхтарнисӗр пуҫне тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет. Пушӑ вӑхӑтра вара хорта юрлать. Ӗҫне кура хисепӗ. Вӑрмарти пултарулӑх ушкӑнӗ чӑвашла юрласа республикӑри чи лайӑх учительсен хорӗ ята пӗрре мар тивӗҫнӗ. Кӑҫал та пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ вӗсем. Эпир ҫак хор конкурсне килетпӗр. Пӗрле вӗреннӗ юлташсене куратпӑр, ытти хорсемпе курса калаҫатпӑр. Пире ҫак питӗ килӗшет, питӗ хавхалантарать. Ырӑ чунлисем кӑна ҫитӗнекен ӑрӑвӑн шухӑш-кӑмӑлне ӑнланаҫҫӗ, йывӑрлӑхра тӗрлӗ сӗнӳ параҫҫӗ. Савӑнӑҫне те чылай чухне пӗрле пайлаҫҫӗ. Шӑпах ҫак ырӑ енсемпе палӑрать те Шупашкарти 69-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Галина Абрамова. Вӑл пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Унӑн вӗренекенӗсем пӗрре мар Раҫҫей тата республика шайӗнчи конкурс-олимпиадӑра ҫӗнтернӗ. Шкул ачисем хушшинче питӗ вӑйлӑ ачасем пур. Вӗсемпе ӗҫлеме интереслӗ. Вӗсене эпир аталантаратпӑр. Тӗрлӗ конкурссене, олимпиадӑсене, наукӑпа практика конференцийӗсене хутшӑнтаратпӑр. Паллах, пирӗн ҫитӗнӗвӗсем те пур. Пире ҫакӑ питӗ савӑнтарать. Ҫак ӗҫре ашшӗ-амӑшӗсем те нумай пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре паян 1000 вӗренӳ учрежденийӗ. Вӗсенче 20 пин ытла педагог вӑй хурать. Маттур та пултаруллӑ шкул ачисем кулленех ҫитӗнӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫакна кӑҫалхи патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен кӑтартӑвӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Ен 85 регион йышӗнче тӑваттӑмӗш вырӑнта. Учитель паянхи куна ӗҫӗ патшалӑх шайӗнче те чыслӑ ӗҫ, эпир вӗсене чысланӑ яланах. Республика шайӗнче тӗрлӗ тӗслӗ патшалӑх наградисем парса чысларӑмӑр. Призерсене 250 пин тенкӗ таран паратпӑр укҫа-тенкӗ, преми укҫа-тенкӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫак чи-чи пултаруллӑ маттур учительсен тӗслӗхӗсемпе ыттисене тӗслӗх кӑтартмалла. Уява пухӑннисене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем те саламларӗҫ. Вӗрентӳ ӗҫӗ пурнӑҫра пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртрӗҫ вӗсем. Малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме пурне те ҫирӗп сывлӑх сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Арина Гавилян.